are you? Papa the goat. I'm back. Fuck up on your Hey, y'all niggas ain't even got class at one. No gotta go scale up here to the class. She now you can manage over the top. I just Hey, already. Usacabanga insizwa. Ngingicabanga mix. Why? It's a queer. Ke cousin ya hae. Ke batla wena. Hey, what's good YouTube? It is your boy. Mukopane what? Mukopane goat na so guys, today's video we were sharing a young and the boys. Yeah guys, like you can share your iTunes. Dawuzowafaka la. Yeah guys, please go follow them. Yeah guys, this is a banger guys, and without further ado, let's get into it. Hello. Right. Hello. Ya drop. Ikhwe kanjani? Okay, I'll fail to spell. Lokuthi uwe. Guys, please comment down below ukuthi ikhwe or not. Mari lokuthi uwe mos. I'm done. Guys, please be obvious like the ATC. Oh, hello. Alright. It's like pera like it's pregnant like elokingidla ngawe. Yabo? Yeah. Like yeah, phethu like mina ngishenga yo mampela yazi. Yeah, Mama. What are you saying, man? What are you saying? What is he saying? Yabo, siyikhulumile musle ekanana. Hawu, awusalazi gama lami. Mukweba ndoda sizokhuluma later ngisapheka. Yeah, it's fine. Upheka ukukhuluma nawe. Uthini ke? Hey, ore. Usacabanga insizwa. Ngingicabanga mix. Why? It's a queer. Why? Because I like my type. Okay, okay. Okay, like what do I need to do ukuthi ngibe type yakho? Next. You type yami na mawucabanga wena. No. Ucabange type yami la. Wow. Yeah, oh yeah. Wow. Like what yakucela. Wow. Please give me a chance, yabo. Ras. Okay, say some reason why ngasi type yakho. Oh, so like mean I'm not attractive. Yeah. Okay. Oh, and then like out of jail effect, and if you date your type will hate you. What? As in, bye-bye. No, kumele uthi wena. Guys, switch off content yabo because like ish. Awuchekwe awasiphendula uma uyabona ukuthi into kanje. Baba loyal ngoDecember bakhohla ke. Yeah, I saw what awusikaye umjida la uyi1. So lo ngikhuluma wakhe. Ifuna ukuphendula. Phuzile umshini. Sure. Come on, Ukraine. Yeah, sure, ntanga. Uringani outside chiri yakho. Umshidi tanga. Yeah. Yeah, ntanga uringani ne outside chiri yakho. Yeah. Yeah, ntanga.
Uyazi ukuthi ngikhuluma ngubani ntanga? Uyayazi nawe ukuthi ubani? Awu Joli, uyamphika? Umphika ntanga. Manje uyamphika ntanga. Yeah. Yeah, ntanga. Isinayile ntanga. Wena sani? Ngiyakhuluma uva uyadrop. Hello. Hello. Ushap. Sharp. Hayibo, okay. Ke ubua le cousin ya Thato ne. Impapa nke. Ke cousin ya hae. O batla. Ke batla wena. Sizoba grand. Sizovuka vyeni. Hello. Hello. Waring. Sona inye yenze dinamba tsa ho dintse. O na le dinamba tsa go. Why? Ke tsiba ke lona ndo nna ke tla mofebela. Ke tshai etsa no kana kana ka etsa. Okay, kopa o jwetsa something. Kopa o nke serious, nne ke serious. Eish. Ya ne ntse ke nahana ke dutse ke le one. So like go batla bheka kuna taba le letshawo. Nna ke batla wena, ke batle lona le litso. Sangboga. Jwang. Hantle, wa etsa? Yeah? Wahlanya ke feeling. Who came first? Yo, mara. So? Akela no snata ba ke. No batla ke re. Akitse mara ke go. Le nna ke tse. A ona taba. Le nna ke tse. Ayo re next na taba like a khone. Yeah, wa tseba le wena wa khone. Like yabo. No batla ke re. No so why? I thought they were not often. Okay. Why what? Why ke batla hlwana le wena go botsitse funa. Ai, nna nxa tsebe. Nxa nahana. Ke vele ka dumela fela. Tsewa re mkhale se. No sana hana o batla mo so mratang nje. Mara ishwa etsahala nje. Ke re ka o shwetsa etsahala. Mai hlapu etswa ke re khana ke bona no. Yeah, ke paezitse. Wa rato re. Why you phone la ka dinamba tsa batho? Ke re aka nne sa connecta ko ntshweni. Wi-Fi. Go kae? Ke heso. Rata strata phela wena. Hayibo ke heso, rata strata e. O le jwa phone ka dinamba tsa tshimka. Cause Ile go kweng. nje. Pore. Fela ni pore ni patlo bona go araba. Batho ba bantse go bua le ngwanyana. Yo, ayiwe ko iqalile ka ditaela tsa ho monyana. Akere le tshaba re mbela le side. Ya ven. Tla ya manyana. Phela mamtsibi he ba tseba nna he. Ba tseba le nna man. Sure ba tseba re le two. Ya ke tla nna da he. Wanti o tla bona. Okay. Get O tla etsa. Ke? O tla etsa ha o Ke tla bona. Hashi. Mara rona wa itse gore ga o tshwanelane le letshwao, tshwanelana le nna fela.
mara ke re se ke mtsiba sayang understand. I understand. Ana like nkareng ana yona ntse nna kuna leng yona. Makana ubona anxiety mshaya. Nje makana ubona anxiety. Wathi wena nalo wena ukubona anxiety. Hai. Vele. Sale sharp ke mlukisi. Uthi wanga ulukisa. Why ubifa? Why ubifa? Why ubifa? Hayi, amanyana letho. Kiba bo Angela, kiba. Hayi, sangibona nna ke batla wena. Uthea. Sangiphaphela ne. Sangibona. Nje plenty fish. Wamnaka vele wale Yeah. But like kering wamnaka lwena. Ke mnakela mara okay wena ka etsa motho ke ntse profile pic o sa tsebe. O sa mtsibe lo mtsiba le motho teng. Wena a ke celebrate ne. O celebrate wena. Ya ha o sho re sharp ya. A re tso go Angela ke netabeng ya rona teng. I could be a result in that. I can't cheat. What's about in school? I can see, but there are what? There are many fishes in the sea, but we're not very young. We are the only one. Tshwarisa o tla bona tshekletsa go fetsa go tla bona. O tla bona da Instagram. O tla etsang eshena? Ya o tla bona tlo tswala. Ke batla tshwarisa lethabo. O tla etsang? Tla bona hlokantsha lethabo wa hao. Go batla beke. Yo nna mara eish. Uskang text na ko IG. Ngicela ngiyakutshela. Skala, one minute. Utloreng, uskang text ke tla delete. Delete. We both know ukuthi ngikhumbula. Ke delete. Malona wa tseba o ngopotse mos. Ska itisa wa tseba o ngopotse, ska itisa. Endelena go hopotse. Wena. Utsea. Let's have a manya. No, I'm not drinking. Ashore umponene. Ukena record ithabe. Ay, asenna uila. Ubone motho different. Malona wa tseba. Wa tseba lo no o tawiswa ke tawiswa ko wena mos. Katlo o ya nwa. Aman tsabenela ke business aka o itse. Ke na di million under the ground. Ne ko cheko santsane tsa mashapo na. Papa Yeah? Iyatsiba tshimo eyawo emtsamelo. Hayi nna ke tsebe next. Wamtsiba. Akimtsiba. Aman go se ama outlele di show motlelle. Ke nna le wena 1v1. Ko jetse mos. Ga ke fibing. Ke mantswe a feva. Ke mantswe a feva. No one mara ke retso ga ke cheat. Ke eng o cheatsa o tseba ka o cheatsa go se le menyane so. Tsona le mmawa e wa. Ke batho. Tsona le mmawa le papa wa e wa. Why? A ke tsentse tshebetsa. Ke re tshwantse fotse bona. Nje ukuthi yabo. Nazo inkinto ngefamily yakho.
Ba bona le tshaba tsebe next ka mmao le papa hao ke nna fela ke liwa a tsebe next ka family ya hao. O tsabo phela ke Mtshepi. O tsebang ntho e nngwe o tsebang A umtshepi wa usamtshepi yabo sho utshepa nna ye ngwanaka. Ke tshepe bashimane. Yeah? A ke tshepe bashimane kaofela. Nah, man, I'm not a boy. O bolela haholo ke nako ona ko bona mo. Mana a manyana bona mai so ntse ditaba tsa rona mai moyeng manja a tonse. Papa yo ai. Ya khutsitse wena ke right. O ka papa so hamphone. Ya ke tlo thapa o mpone wa teng. Ya. Ra khutlela ra ke. Ya ra khutlelana yes. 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 Wahlanya it's wena. or not. Like it or not. Yes. Yes. Amali kunski mabuta skonje wa tseba lo nna hore am the one let's have ai. Boo. Until the only thing governing one of the kitchen boy. Yes, Bobby Chronicles. I was in the house. Yeah. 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 Alright, she's boy one page. Well, page, I'm out to so. I'll tell you so. Do quite the true, Malbona. No, it's one I'll tell. Look, I make you laugh. Wahlanya manje. Hawu. Juthi ngiyahlisa kumali futhi. Bahlampile nje ari nna ke latela. Sangphaphela ne. Umanya. O tla jwalo already ha batho ka ba ke tshware utshaba. Nana se tlo jwalo le wena. O tlo yo. Oh, okay. Yeah, vele wa khutlela ka lena phela. It's a must. You must get married. Wahlanya wang first ushaphatha amabhebeza wawo. Bona ukhela hambi mawubona yabo. Ukhela hambi sana. Ushaphatha wena. Ushaphatha amabhebeza. Makumai wethu nolithawa lahlukana this year. Ka sifeel December lasahlukana. Ngiyabona. Yeah. Okay, yala lena lithawa. Yeah, unyale lena kubona. Yeah. Bye. Khosi yami. I don't know it's all right, thank you. Yeah. Sangphaphela lona age. Unjezo wangata. And that's it wangata. Wangzi wangata ko fela thibilo ke letshawo. Ke loyal. Yeah. Ke loyal ke. Hala. I'll shapile ka Kimi motho wa hao. Yabo kusasho lo mali thabo bheja mara uthisi. Wena naka uthisi. Bangthisa. Asuka. Bye. Sharp. Yeah, bye. Dropa vele. Okay. Keep number zamazi. Kita haye lithawa. Tshe kunifuna ka number tsa o tsha mausa. Rala. Bye. Sharp.
Ay. So, guys, this video, please like, comment, share, subscribe, subscribe, and talk to you. Goodbye and subscribe. Bye.